Siap. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ladies and gentlemen, tuan-tuan, puan-puan, ASEAN Lecturer Community dan relation yang lain. Kali ini kita kena sambung School of Philosophy, dikata Academy of Philosophy. Jadi Academy Philosophy of Life, edisi Ramadan yang saya kira ini yang kesekian lah. Saya pun lupa pula. Okey, kali ini kita akan talk menyangkut Ramadan dan inflasi atau economic impact. Saya akan off-kan kamera kerana saya dalam kereta ini supaya saya tak penting wajahnya, tapi what do you want to, what I will talk. Okey, ada satu fenomena yang menarik di Indonesia terutama, bahawa setiap menjelang ataupun memasuki Ramadan, itu terjadi inflasi yang lebih tinggi daripada bulan-bulan di luar Ramadan. Maknanya konsumsi meningkat justru di bulan Ramadan. Orang-orang yang bukan Islam di Indonesia itu ada yang bertanya, bagaimana boleh berlaku macam itu? Orang Islam sedang berpuasa, maknanya sedang menahan nafsu, menahan diri daripada makan minum. Kenapa kemudian justru belanja makan minum yang meningkat kuat lebih daripada hari biasa? Why this situation boleh berlaku? Dia kata ini sesuatu yang pelik. Sesuatu yang pelik sebab sebab ini adalah perkara yang berulang setiap tahun. Jadi sebenarnya apa yang terjadi sehingga semacam paradok? Di satu sisi orang sedang berpuasa, tapi pada sisi yang lain maksudnya berpuasa menahan makan minum pada tengah hari, maknanya secara volume apa yang dikonsumsi itu menurun, tetapi apa yang berlaku, inflasi menaik, bermakna konsumsi meningkat. Justru terjadi fenomena ini selalu pada bulan Ramadan. Khasnya di Indonesia lah. Tak tahu saya apa yang berlaku dekat Singapura, dekat Malaysia, dekat Thailand dan negara lain. Khasnya ASEAN lah yang jadi fokus daripada komuniti ini. Nah, ini semua saya tanya di kelas kepada student saya. Selalu jawapan yang dia bagi adalah kerana selepas maghrib atau masuk maghrib ketika berbuka puasa, makan minum berlebih daripada hari-hari biasa. Ini fenomena unik juga dalam Muslim society ini. Bagaimana boleh puasa yang tagline-nya adalah menahan diri, tapi menahannya tengah hari je. Lepas tu kena balas dendam pula. Apa ni puasa macam mana pula ni? Memanglah kita pernah mendengar satu hadis yang mengatakan bahawa puasa itu ada level-levelnya lah. Ada levelnya, level supporter. Mereka yang berpuasa hanya menahan lapar dan dahaga pada pagi hingga petang hari, tapi sebenarnya mereka tak terlalu mendapatkan apa-apa manfaat. Yang kedua, level player lah, kalau main bola sepak lah, supporter player. Dia berpuasa bukan hanya menahan lapar dan dahaga, tapi dia juga menahan dari penglihatan, pendengaran, tangan, kaki, tempat-tempat yang tak betul sehingga mengurangkan pahala puasanya. Dan yang level yang atas sekali, puasa coach lah. Pelatih dia orang yang khas lah. Sehingga puasanya pun puasa yang bukan hanya menahan lapar
dan haus serta menahan pandangan mata, tangan, kaki, tapi hati dan fikiran kolbu pun berpuasa dari perkara-perkara yang boleh mengurangkan pahala puasa. Itulah levelnya. Nah, kembali ke tadi berkaitan dengan what happened about inflasi itu berlaku justru ketika bulan Ramadan. Ini perkara yang agak unik. Di satu sisi mengurangkan makan minum, tapi di sisi yang lain konsumsi meningkat. Kemudian terjadi inflasi. Nah, itu yang saya kata, karena ramai petang tu beli macam-macam lah. Yang jual pun bertambah banyak. Sehingga macam balas dendam. Pembelian ataupun konsumsi yang meningkat ketika nak buka puasa itu telah menghantarkan demand yang melebih sehingga terjadilah inflasi. Begitulah ramai dia jawab. Sebenarnya apakah betul itu jawaban yang tepat? Saya ingin menyampaikan bahawa itu jawaban tak tepat. Sebab apa? Consumption yang meningkat ketika di Ramadan bukan kerana tadi kena buka puasa berlebih. Kerana selebih-lebihnya dia minum makan tak banyak sangat pun. Jadi impact kepada indeks inflasi tak terlalu berpengaruh. Ada pengaruh tapi tak banyak, atau orang kata tak signifikan. Tetapi yang terjadi justru orang-orang Muslim itu pada bulan Ramadan dia cenderungannya adalah memperbanyak sedekah, memperbanyak infak, menjadi lebih dermawan, ingin berbagi. Sehingga apa? Karena dia tahu pahalanya beratus-ratus ganda. Nah, jadi pembelian gula misalnya, pembelian tepung, pembelian minyak goreng, pembelian sirup atau minuman yang boleh digunakan untuk membuat kuih-muih dan sebagainya, dan juga beli telekung, beli kain sarung, semua banyak-banyak pada bulan Ramadan kerana nak membagi kepada orang-orang di kampung, pada handai taulan, pada tetangga dan sebagainya. Nah, itulah sebenarnya peningkatan consumption yang lebih besar, lebih tinggi dibandingkan kepada hanya consumption pribadi. Sorry. Atau private consumption. Jadi impact inflasi lebih banyak kepada pembelian yang bersifat jumlah besar, yang size besar untuk dibagi, terutamalah daripada orang-orang yang berkemampuan ekonomi, Allah bagi lebih pada dia. Jadi kalau ditanya oleh orang yang bukan Islam, bagaimana boleh berlaku pada bulan Ramadan? Orang Islam sedang menahan diri, menahan makan minum, kenapa malah terjadi inflasi pada masa itu? Maka jawaban yang betul bukan kerana orang Islam buka puasa balas dendam. Itu jawaban yang tidak benar, ya, karena itu hanya satu behavior yang karena siang hari lapar minum, kena makan minum lebih, nak balance lah, tapi itu tak terlalu besar impact kepada supply and demand yang berkaitan dengan inflasi, tapi lebih berimpact kepada pembelian dalam jumlah yang besar karena ramainya orang nak sharing and giving atau bersedekah dan berinfak pada bulan Ramadan kerana hendak mendapatkan pahala yang beratus-ratus ganda. Itulah sebenarnya jawaban yang seharusnya atau yang sebenarnya. Wallahu alam bisawab. Semoga sharing ini memberi manfaat bagi yang mungkin confused terhadap paradox situation atau paradox condition yang selalu berulang pada bulan Ramadan. Terima kasih.
atas attention yang dibagi, boleh bagi juga the another opinion daripada kawan-kawan dalam ASEAN Lecturer Community. Daun sirih, daun kayu. Terima kasih. Thank you.